mis meil kitse annavad, sellest me teeme kõva laagerdunud koodatüüpi juustu. Me teeme juustu oma kitsepiimast ja ostame lehmapiima samuti, ostame lehmapiima kõrgeme talust Lasva vallast, kus on üks väike mahe farm ja teeme ka sellest lehmapiimast siis lehmapiima juustu. Ja et ühes kuus kokku teeme juustu umbes 250 kilo. Ja see on, lühidalt see protsess on selline, et juustu tegu algab siis sellega, et piim võetakse jahutist ja piim pasteuriseeritakse 65 graadini 30 minutiks. Ja siis jahutame piima maha 30 graadini ja siis lisame bakterkultuuri, mis on piimhappebakter, mille toimel siis hakkab, mis kujundab siis selle juustu maitse ja tekstuuri. Ja lisame ka laabi. Laap on selline aine, mis on süüm, mis kalgendab piimavalgu ehk kaseini. Ja kui need ained on lisatud, siis umbes tunni pärast on sellest piimast saanud selline kerge sütjas mass. Ja siis selle lõikame juustu noaga või juustu harfiga sellise mitme 4-5 teraga nuga on spetsiaalne. Sellega lõikame siis väikesteks kuubikuteks, umbes 0,6-0,8 sentimeetrit. Ja siis see lõikamine kestab kuskil 15 minutit. Ja siis hakkab eralduma vadak, ehk selline pool läbipaistel kollakas, paljud teist teavad, mis vadak on. Eraldub vadak ja siis see vadak tuleb sealt välja sõeluda või eemaldada. Ja siis jääb alles see juustu, nii-öelda juustu teravi, mis meenutab natuke teralist kogupiima või kodu juustu. Ja siis, kui on edasi läheb nõnda, et kui on soovi, siis lisame sinna maitseaineid. Meie teeme kitsepiima juustu, me teeme naturaalselt, ehk ilma mingisuguste maitselisandit, aga teeme ka rohelise pipraga ja tsiliga teeme ja teeme ka lambaläätsega. Ja lehmapiima juustu meil teeme kahte tüüpi, teeme päikses kuivatatud tomatitega ja teine tüüp on kreeka pähklitega. Et siis on see aeg, kui need ained tuleb sisse panna, segada hoolikalt ära. Ja siis see juustutera paneme vormidesse, meil on 4-kilosed sellised spetsiaalsed ümmargused juustuvormidesse ja siis läheb see mass pressi alle ja pressimine kestab 2 tundi, tund ühelt poolt, tund teiselt poolt. Ja siis pärast pressimist ongi käes see juusturatas või juustukera, selline nagu ta see olema peab. Ja edasi see ratas läheb, juustukera läheb siis soolduma, soolvette. 24 tundi või kuni 48 tundi sõltuvalt siis kui paks see juusturatas on. Ja siis sealt soolvest, kui ta on oma aja ära sooldunud, siis ta kaks ööpäeva kuivavad need kerad. Ja siis edasi algab vahatamine ja siis edasi lähevad riiulitele laagerduma. Ja praegu meil, mida müüme, on 56 nädalat laagerdunud juustud. Et juustu tegu käib meil siin samas õigemini selles ruumis, mis kui te siit nüüd vähemalt siit piiruga ringi jalutate, siis te saate üle ukse vaadata. Seal ruumis toimub siis juustu tegemine ja pressimine, edasi soolamine ja hoiustamine on siis teises ruumis. Ma teen seal kokse lahti, saate näha, kuidas juustu kerad riiulitel valmivad.